subscribe to Narkasur in Goa and click on the bell icon to never miss any update. Oh, Amile, I can't do that. And Narkasur in Goa. Hare Krishna, ye dekh mere kaano ke gundale. स्वर्ग लोगों की संपूर्ण देवताओं का सम्मान गिरवी रखा है। मैं जो कुछ भी करता हूँ वही धर्म है। नरकासूर करून कितले दिस लागले तुमका? अदमास एक महिनो भर लागला आमका। नवरात्री दिसा जी सोपात येताली तशी आम्ही तयारी स्टार्ट केली वेल्डिंगाचे काम आणि बाकीचे सगळे। आणि असं तुम्ही पळत झाले आम्ही एक युनिकसो कॉन्सेप्ट काढला इन्फेक्टेड बीस्ट म्हणून। सो नरकासुराक ते इन्फेक्शन लागला त्याच्या मोळ्या जसं तुम्हाला दिसता एका वाटेन इन्फेक्शन झालं आणि पंचान टेस्टा काढल्यान आणि जातलो मग रेडी। हय जातलो एका वरान झालं म्हणून समज सगळ्यांक विनंती करता की तुम्ही हायवाडा बिट्टणा येऊचे आणि आमचं नरकासूर पोहोचव। Ha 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 ha
Ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha